Gymdeithas dros y dyddiau diwethaf wedi bod ni arolwg yn siopau boots yn Ceredigion a Sir Gar, a canlyniad yr arolwg yw bod rhwng 93 a 95% o'r wasanaeth yn Uniaith Saesneg. Felly heno ni'n mynd mas i gobeithio Llambed Aberaeron i weithredu, i peintio'r slogan na 93 neu 95% Uniaith Saesneg i ddangos difroldeb y sefyllfa. Fi yn teimlo'n rili nerfus, ond ar yr un pryd fi'n teimlo reit gyffrous, achos fi yn teimlo bod ni'n gallu gwneud gwahaniaeth trwy hyn a gobeithio codi ymwybyddiaeth ynghylch yr angen am ddeddfwriaeth gryfach, achos mae edrych yn debyg bosib na fydd y ddeddf ni wedi bod yn pwyso arno am gyhyd yn mynd i fod mor gryf a beth ni gyd eisiau. Felly mae fe mor bwysig bod y pwysau'n cael ei rhoi ar y llywodraeth ar hyn o bryd. Bron yn cyrraedd Llambed a meddwl bydde fe'n werth trial y cans i'r mas. O, mae rhywun meddwl fyna. Reit, bydde werth mynd o'n aherlig. Ni wedi cyrraedd Aberaeron achos eithon ni i Llambed, y bwriad oedd yn ei Llambed gynta, ond oedd y car gynta wylwn ni oedd car heddlu oedd yn mynd rownd y dre, a meddwyn yn cyrraedd yr hyd y ffordd, felly o'n i'n meddwl falle bod fwy o gyfle i ni cael ei restau yn Llambed na Aberaeron, so ni'n penderfynu trial Aberaeron gynta, felly ni'n mynd i fynd mas nawr i nad Aberaeron, a wedyn byddwn ni'n mynd nôl i Llambed gobeithio, os na bydd ni'n cael dal fan hyn, fel bod ni'n gwneud siŵr bod ni'n cael y slogan ar y ddwy siop. Okay. Great. Ni'n gwneud boots Aberaeron, so rhan Llambed. Ni'n nôl yn Llambed. Ni wedi chwyddo yn ei Llambed a Aberaeron, sy'n ffantastig. Felly oedd e'n lwyddiant ar ran bod ni wedi chwyddo i cael i wneud yn gwmpas beth o'n wedi gobeithio wneud. Bydd y caniad yn mynd mas nawr yn gweud bod sloganau wedi cael ei peintio. Mae rhywun yn gyfrifol amdano y caniadau yna mas. Bydd e hefyd yn sôn am y sticeris sydd yn Aberystwyth a Llanelli a Cyfyrddin a Casach Newydd Emlyn. Oedd yna'n rili gyffrous, ond hefyd o'n i'n nerfus fyd achos o'n i'n meddwl unrhyw eiliad byddai'r heddlu'n dod rownd y cornel a'n stopo ni rhag cyfleunig es o'n i mae'n dangos i'r siopau mawr yma a i'r cynulliad, i'r llywodraeth hefyd.
ond ath e'n rili dda fi'n credu. A fi'n credu wnaeth e'n job yn iawn. Bydd rhyw fynd y sylw yn lleol a bosib yn gynleithol i heno, bydd yn golygu bod e'n bwnc trafod a bod e'n rhywbeth wedyn bydd yn rhoi pwysau pellach ar y cynulliad. A hefyd falle yn dangos i'r siopau mawr yma sy'n ei gymaint o elw yn y cymunedau Cymraeg ni bod pan mae ddifrifol yw'r sefyllfa a bod wir angen nhw gynnig gwasanaeth dwyieithog i'w cysmeriad yng Nghymru.